Asini roha madihamu dohot dame na siyan debata amay dohot siyan anak na Jesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom. Oras madihamu ama nami ina nami hahaanggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus Tuhani. Mauliate madiharadio ni rohamuna lahoma dohoti tangiang dohot pamujion di bodarina borgenon di bagasa kaporsyaon say di pasu-pasu Tuhanima para saurat tarap dohot Tuhani bahen hasangapon di warna nabadiyay tatangihon mahatani Tuhani turpuk si jahaon di bodarina dihita borgenon imana tersurat di Heber bidutolu di ayat pitu sakat rodi ayat 10 sia songonodo tersurat di turpuki di baheni songon nanidok nitot di parbadiai sadarion dina binegemuna suarana unang mapapirhamu rohamuna songon nasida natakangi diari pangucunan di halongonani ay disi diujuni aka amamuna au jala di pauji-uji atik pedi ida nasida aka uloki 40 tahun lilingna dibaheni muruk duao mida nasa suduti jala hudok totong do lilu rohana sida alaidak ditadda nasida aka dalaku pola maruari au diri masih nasotupa bongotan nasida para dia naki mata hokamuma alia kadongan sotung terdapot di mana ngise pesia kamu rohana jahat nasoporsia namanudali debata namangului alai masyapoan mahamu ganupari saleling tardok-dope sadarion unang tunggabi pir rohani manangisi siyak kamu hinorhon di dosa napautotohon ay nung ngagabi partohap di Kristus hita ang gogomos tatiyop ro di ujung napos ni roha na dihita di bulanay ujui madidok sadaryon di na binigay muna suarana unang mapapirhamu rohamuna songon na sida natakang roha ujui isedo napatakang rohana atik pedibigay dasaluhut na sida na tumadik ko tano Mesir tinogihon ni si Musa akay sedo diburuhi iba na 40 tahun liling na dana sida na mardosay gabi maragiat do daging na sida di halongonani
Dopaki do iba na maruari. Nasotupa na sida masuk tu para dianan nai. Dadopak akana so mangului. Asa odo taida. Ala na so porsiai na sida. Ubahen na so tarbahetsa bongot. Ido sahat ni turpuki. Martua mana tumangihon hata di debata. Jala na upeopsa. Amin. Yamo kadongan. Tapaserep marohata jadopad di debata. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata manami. Nahuso pahami di bagasan Yesus Kristus Tuhanam. Tutu si tutu. Tung jut-jut dohami marlauk dosa. Tung jut-jut dohami maswadahon hatam. Di pardananan di ngodu namion. Tung ragam donasai mangela-ela hami. Gabi lamdaw hami siyako. Jut-jut nai tutu Tuhan. Sayhu parbaga rohanami. Marhitesian hadirion nami. Tuk hami maboan ngolu namyon tungolu na marlas ni roha. Hape Tuhan. Lamdaw hami siyako. Lamdaw manang las ni rohay siyan ngolu nami. Tai ti maroha do pikiran nami Tuhan. Asalam solohot tu adopanmu. Asalam tangi hami di hatam. Asalam tahu hami marsaur doto. Asalam jupang di hami. Las ni roha dohot olop-olop di golu namion. Tuhan nami jala di batan nami. Tuho mahupasata bisa luhur ruas ni huryam. Gom-gom mapamatang dohotod di dali Tuhan. Urupi mana si dali Tuhan dia kapardala dan dingoru nasida. Diragam ni hamaolon na diado pada sida. Sayhoda mangalihon bisuk. Mangalihon tiur ni roka dohot pikiran. Lako mangadup ya karagam ni hamaolon na tongon niado pada sida. Maragam mabahit kami kon mangadupi hamaolon ali Tuhan. Marhamao dohami di nama dugu-nugu mga jara-jarya kaya nakon nami. Marhamao dohami dia keragam ni siulaw nami. Marhamao dohami di sidabu-dabuan di perekonomian di keluarga nami. Maragam matahe Tuhan alani saya torangi rohador pikiran nami ya samar gogo hami laho madala di gulmit di ngulu-ngulu nami dohot mangadup ya keragam ni hamaolon. Tuhan nami jala di batan nami nang di bagasa berginope Tuhan. Ramoti mapamatang dohotot di nami dinapiak hami di podoman nami. Luas mahami modom ali Tuhan sinok si malolong nami. Renges hami modom hehe hami nang diari masugot di bagasan hahipason dohot las ni roha laho manguduti ulaon nami. Satu homa daging dohotot di nami. Holan mga sahon Jesus Kristus Tuhan nami. Si sama saluhut dosa nami. Asiroham tangihon tangi yang dohot elik-elik nami. Amin. Asini rohan ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot holom ni rohan di debata ama. Dohot parsauran ni todi parbadiama. Nama dongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas. Tuhan sayunan tadika asal eleng di portimio jala homana gabe patogi di sudina perjalanan ki nanggalung
Papos maro